Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya zal jalali wal ikram. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumit tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah, wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka a'lamu biman dhalla an sabilih, wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih, wa la in sabartum lahuwa khairul lissabirin. Marilah yang pertama kali geutanyoe memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Taala, di ateueh menerima rahmat dan nikmat-Nya. Di antara nikmat Allah Subhanahu wa Taala pada uroe nyoe, bisa bertemu dan berkumpul dalam satu tempat dalam pandangan mata yang meunoe model, tapi dalam pandangan hukum ini adalah sebalik daripada model nyang kana bak pandangan mata. Baginda Nabi menyatakan, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Meunyoe droe-droe nyoe sebagai umat lôn saboh-saboh watée treb-treb higa roh neujak bak saboh teumpat nyang teumpat nyan dalam pandangan agama itu raudhah min riyadil jinan, nyan merupakan lahan teumpat syurga, maka bék tuwoe-tuwoe kheun Nabi, farta'u. Farta'u meunyoe hana tapakai basa jih, gasa jih halôh jih tu. Farta'u, tolong kamu cicipi. Ada tapeugisa bak gasa, farta'u, bék tuwoe bak meurot. Ho-ho nyang tapeugah jih niko. Maka karenanya makna jih ada tatamong lam teumpat keubon syurga, bék tuwoe cok makanan cicip biôk, ubé keuteuh jeuet. Keupeue? Kon sekadar keukenyang, nyak tatunyok nyoe ban nyoe makanan syurga. Sudah cukup. Meunyoe keutagih singoh na harapan calon syurga, meunyoe hana keutagih mungkin jiôh daripada hana tamong. Karena makanan syurga hana nyang hana keutagih. Terkecuali meunyoe na sidroe dua nyang hana keutagih, kon karena makanan hana mangat, rukok sakét. Teungku nyang terhormat, salah dan salam mari pula kita ikut sertakan ke baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para al dan sahabat sekalian. Yang lôn tuan hormati Bapak Kemenag Aceh Utara yang turut hadir pada uroe nyoe, yang terhormat bapak-bapak pimpinan balai, pimpinan dayah dan balai pengajian yang lôn tuan muliakan, para abu, yang terhormat Bapak Kadis atau yang mewakili baik adalah Kadis Pendidikan dan adalah Dinas Dayah. Demikian pula yang lôn tuan muliakan seluruh bapak-bapak yang di dalam posisi sedang dan posisi akan berjalan, yang dalam menduduki lembaga yang paling terhormat, atau yang akan mayun langkah kepada tempat yang terhormat, dua-dua bapak tingkat satu, tingkat dua, dan tingkat RI, semoga kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Beliau yang masih ada supaya selamat di penghujung, dan saudara kita yang berangkat mudah-mudahan lebih jauh di Allah Taala ke tempat tujuan. Ini semuanya harapan kami dan harapan kita bersama. Para hadirin sidang jemaah yang terhormat. Kemudian yang lôn tuan muliakan abi sebagai pimpinan dan umi sebagai pimpinan dayah. Demikian pula kepada seluruh para hadirin dan demikian pula kepada bapak-bapak sebagai penggagas. Artinya ureuëng yang melahirkan saboh tempat yang lagée nyoe rupa, ini juga bék teuganggap yang bahwa aséng kon peudong dayah. Sama dengan peudong dayah ngon ureuëng peuseumeubeuet di dayah saboh teungku. Cuma jalur laén. Jalur laén lagée ureuëng tamong lam peujuangan ngon ureuëng tagun bu sehingga bék deuk ureuëng jak lam peujuangan saboh teungku. Di ureuëng gulam beudé pih reuncana nyawöng taruhan, di ureuëng tagun bu pih makanan abéh bak geujantat taruhan. Watèe ka meuteumé eunteuk bak ujong, pakon keu nyang meuteumé ujong, wab gulam beudé ngon wab na ureueng tabeuet bu. Ini harus tertera. Lalu kemudian kenapa hasil tempat pendidikan yang disampaikan daripada sampai akhir? Yang pertama, karena telah siap sebagai tenaga pengajar, dan yang kedua, na ureueng nyang sunggoh geulakèe sehingga bak trok. Lôn tuan terharu sekali dengan apa yang disampaikan oleh yang mewakili Dinas Pendidikan. Artinya, berangkat adalah dudoe bacut, tapi troh ikeue nyoe kon karena pukul, mungkin na peucobaan meutawai, mungkin na hana peunoh peunumpang ipreh bacut. Artinya, inilah terbaru lahirlah. Maka dengan karenanya bukan memotong dalam lawan, kon lagèe motong ikoh ngon lam kawai puluh-puluh keue. Memang persyaratan kamoe. Meunyoe trép idong gobnyan pih beungèh motong laén dalam peunoh. Mungkin ini, Pak, yang mewakili Kadis Pendidikan, ya. Dengan karenanya lah baru hanya usia tuan dayang 2 tahun. Jareueng 2 thon umu, maka tergambarlah 2 tahun adalah nampak di permukaan, tetapi sudah lama mungkin dalam kandungan. 2 thon di luwa, tapi dalam kandungan mungkin sudah lama. Nyoe kon karena lagèe nyoe hana mungkin umu 7 thon Imam Syafi'i jeuet japai Muwatta. Hana mungkin aku. Oh, tapi ke ipai ka lam kandungan ka 4 thon, 7 tambah 7 ka jeuet keu 11. Patut jeuet gapai. Jadi mungkin program yang diprogram oleh panitia nyan kan hanya selama dandang neuwot dua teungku dan lumi lam gadih. Ban that dua teungku mantong, tapi jauh-jauh hari ya pertama, pajan teudong dayah inoe. Lalu dipersiapkan soe nyang akan takirém. Alhamdulillah, kebetulan nyang takirém juga sampai tujuan dan kemudian kembali juga sudah ada orang yang menampung. Maka kedua-duanya, ureueng tapung dan ureueng nyang keurija dalam, ini sudah membantu dan sudah melakukan perjuangan peudong dayah. Biar begitu, droe keu kon ureueng seumeubeuet. Ureueng seumeubeuet kon, tapi ureueng jak pasi kayèe nyan na paéh nènèk teubilék. Ureueng seumeubeuet cit. Nyang keujeuet adak hinoe singoh, teuh na mak santri meu-200, bèk malém mandum meu-200 jeuet keu tukang seumeubeuet. Bèk meu-200 jeuet. Nyang ladôm beujeuet keu toke, ureueng bantu dayah singoh. Nyang ladôm beujeuet keu supir moto, ureueng jantat dayah. Beujeuet mandum, tapi sama dengan jih ureueng simpatisan keu dayah. Dengan karenanya, nampaklah yang bahwa dilakukan koordinasi, yaitu terpadu. Sedikit lôn tuan ulang, terpadu. Bukan terpadu dan kepaduan itu yang dinyatakan benar atau salah. Rasulullah watèe dalam peperangan, dalam perang na nyang meunang dan na nyang neutawal lé Nabi basa kita. Artinya merupakan tahanan neudrop. Watèe neudrop ureueng nyan na nyang ladôm neulakukan kepada Harith. Neupeugèt keu budak lé Nabi. Na nyang ladôm kon neupeugèt keu budak lé Nabi. Tetapi neupeugèt keu peutebusan ureueng kamoe nyang na hideh, syarat kira-kira jih ureueng gata nyang na hinoe teupeuleueh balek dengan catatan jipeurunoe ileumèe, ileumèe muboh ipeurunoe Teungku. Ipeurunoe ileumèe cok minyeuk umpama lé awak droe keu nyang jeuet. Maka Rasulullah memanfaatkan ilmu lawan supaya bisa jadi dalam kalangan Rasulullah. Di lôn tuan ada jeuet terpadu nyoe nyang keunan sagai, manfaat sebagai tamah ileumèe. Dalam pernah ureueng ileumèe neupeurunoe, neucok peurunoe lé Rasulullah bak ureueng lawan, dan kemudian dia nyan meuikot lawan, nyoe meusigoe lam raya. Meunyoe meunan kon taikot lawan, ileumèe lawan pakèk laju Teungku, ileumèe sikula pakèk laju, nyang jeuet tameunangoe, bèk sampai malih. Toh seuntoh, na malih Teungku. Lôn tuan kalon dalam padi-padi boh buku bacaan, lôn tuan baca buku Teungku. Kon dalam artian baca kitab saja. Geutuléh lam saboh buku Teungku. Dan fatal sekali, Anwa'ut Tauhid Salasah tuléh. Anwa'ut Tauhidi Salasatun geutuléh. Na buku lôn tuan kalon Teungku. Bahagian tauhid itu tiga. Yang pertama, tauhid uluhiyah. Yang kedua, tauhid rububiyah. Dan yang ketiga, tauhid sifat wal asma. Nyan dalam bahasa ureueng beuet meunyoe anwa'ut tauhid salasah lagèe bagoe amé huruf-huruf ujai huruf nyan. Amé ceureuh 13 boh, 13 bagoe. Bagoe sa, bagoe dua, bandum-bandum simpul. Sama dengan di meunyoe maséng-maséng jeuet keu tauhid ka reuloh ulèe ureueng peurintah. Geuanalisa bagaimana tauhid rububiyah, ateueh batée nyang mantong soe peugöt alam. Ijaweueb, Allah Taala nyang peugöt donya. Nyoe neutanyong, Itanyong bak gata Muhammad, "Man khalaqas samawati wal ard?" La yaqulunna Allah. Meunyoe tatanyong bak ureuëng kafé, nyang peugah tanya soe? Iden-den lagée ai tarek cong, Tuhan. Nyan dum nan ka jiakui Tuhan sebagai Rabbi. Jeuet keu tauhid teungku, padahai patong mantong dikeue. Meunyoe kheun anwa'ut tauhid, nyoe pih ka tauhid, ka meugulée teungku. Nyoe atra lam buku nyoe bèk jaweueb teungku. Bukan tiga macam tauhid, jadi tauhid tiga macam. Nyan baru beutôi. Balek teungku. Kon tauhid rububiyah saboh, tauhid uluhiyah saboh, tauhid sifat asma saboh. Sama dengan masing-masing tauhid. Iseumah Allah Taala nyoe, tapi Tuhan ma aneuk teungku. Awak nyoe iseumah Tuhan teungku. Tapi Allah Taala na aneuk. Nyoe sama dengan dijih hana tauhid uluhiyah. Dan nyang soe peugah donya nyoe teungku. Maka dengan karena nyan keuh nyang lagée-lagée nyoe ka meutuléh bèk tacok beusibulan, lhèe macam tauhid. Pakri cit jeuet keu tauhid meusapat lhèe macam. Di doa dan tuan beughèk sikula. Tapi sama dengan dijih, dengan karena neuyue peurunoe umat Rasulullah bak ureuëng laén, umat ureuëng laén meusti roh hana sita awaknyan. Ikah, ikah kamoe. Lheueh meucok droe keuh nyang pareueh. Nyoe meunyoe meunoe teuka lôn tuan, meunyoe han tapakèk, bangai ureuëng Islam watèe jameun. Enteuk ka geupakèk carông lah umat Rasulullah lagèe carông ureuëng laén. Peunyeubab teuka pakri. Jeuet. Ija krong jareueng ipeugah ija krong gét-gét lé ureuëng Islam pabrik. Mandum pabrik awak luwa kan. Man tapi keu nyoe teupeu ka ureuëng Islam pakèk ija, hana pakèk. Beutôi keunan licén teungku. Pakèk ija na bukbon teungku. Maka dengan karena nyan beginilah liku-liku. Sudah, para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Kemudian ini merupakan adalah nikmat Allah yang paling terbesar. Hana lé nikmat Allah nyang rayeuk teukecuali neupeugah-peugah lé Abi, neukheun lé Teungku, nikmat nyang paleng rayeuk iman dan Islam. Islam itu adalah bahan baku. Lagèe nikmat nyang paleng rayeuk Quran ngon hadis. Meunyoe tapeugah Quran ngon hadis kon nikmat nyang rayeuk, sunggoh geutanyoe ka tamungkiri. Tapi meunyoe tapahami mantong nikmat nyang rayeuk Quran dan hadis, tatamong Quran saboh bilék peunoh, tatamong hadis saboh lokan peunoh teungku. Adak neuk seumayang tatanyong bak Quran, tanyong bak hadis, nyoe ho keu lôn dong hana ho kiblat. Aneh seuôt teungku. Hana iseuôt jih teungku. Oleh karena nyan iman dan Islam itu kunci untuk bisa memahami nyang toh iman dan nyang toh Islam ka peureulèe ureuëng peurunoe teungku. Apabila memerlukan ureuëng peurunoe secara aturan teungku, mita barang untuk na, ngon jaga barang teuh na hampir 10 kali leubeh payah. Mita untuk na adalah bacut, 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 namun wajéb barô meurumpok watèe trép meurumpok. 6 thôn dalam sekolah, dalam kuliah jadilah sarjana. 10 thôn dalam dayah jadilah ureuëng malém. Malém bak sidroe ureuëng 10 thôn lam dayah ini minimal ulèe carông bacut. Lalu kemudian 10 thôn nyang ka malém lam dayah, maka ipayoh watèe 10 thôn 10 kali 12 buleuen sama dengan dayah. Lalu kemudian untuk gadôh ileumèe dayah, boleh lam siminèt teungku. Lam sijeuem jeuet keu gadôh teungku. Maka karenanya jaga lebih payah daripada mencari. Dunoe hék geupeusaho lé ureuëng peusaho nyak teudong, lagèe nyoe hék Abi neuseumeubeuet, anté troh keunoe pakri bak peugadôh ata nyoe siminèt ka gadôh. Peunyeubab gadôh macam. Peunyeubab tamong saboh rot, peunyeubab teubiet rot nyang galak. Tuléh lam kitab. Tamong lam got saboh ruweueng, asyhadu, asyhadu, meunyoe ureuëng kafé. Ureuëng kafé keumeung tamong Islam rot, rot, hana rot laén. Tok saboh pintoe. Lagèe saboh pintoe tamong cok tiket bak bola kaki nyan kan. Jadi tamong laén jih ka itôp mandum, ka itôp, ka itôp, ka itôp mandum. Tamong rot pintoe ibi tiket sagai nyan. Nyan periksa tiket, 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 tiket gitu. Adapun habéh main bola, isalop peugeuan ku. Isalop lé panitia, kupakon, nyang bèk meusak-sak bak teubiet, rot galak jeuet teubiet nyan ku. Rot pintoe jeuet, masa goe jih jeuet, nyang penting jeuet, hana nyang jaga lé keu teubiet nyan ku. Oleh karena nyan tamong dalam Islam tok asyhadu wa asyhadu, teubiet rot, rot galak jeuet ku. Dan tapeugah Tuhan dua, teubiet. Tapeugah Nabi Muhammad sulet, teubiet. Tapeugah ilôn pre kamoe seumayang hana wajéb kamoe, teubiet. Rot teubiet jeuet ku. Berhubung hana teuthèe kau luwa, sang-sang meudeh dalam aku. Inilah yang diajari bak teumpat pendidikan, nyak taturi droe watèe keu tamong ka teuduek, tajaga pula untuk rot teubiet. Pakon nyak troh bak tujuan. Nyak jeuet keu seumayang nyoe tarah, nyak jeuet bèk bateue seumayang nyoe tajaga. Nyoe tanyoe hana meuteumé kira-kira meunyoe kon bak teumpat beuet. Satu. Yang kedua, ilmu agama untuk mempelajari kaifiat cara kerja. Apabila cara kerja ka tamaklumi adalah harus melakukan hukum yang tertentu. Geuneupeureunoe lé Teungku meunoe, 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 Teungku. Gohlom teuntée dengan semata-mata mempelajari ilmu yang manfaat na pahala, tapi sudah bisa mengatur agama. Hana musti. Contoh, Teungku. Tapeurunoe aneuk miet hafalan Quran, Teungku, dari glah 6, glah 5, glah 4, tapeurunoe, Teungku. Sampai tamat SMP ka jijak hafai, Teungku. Hana peurunoe padit bateue seumayang, kiban rhah seumayang, Teungku. Nyan hana tapeurunoe, Teungku. Salah peurunoe hafiet, beutôi. Tu'oh seumayang, han, Teungku. Maka geukheun teuk hafiet itu ibadat. Tetapi hafiet itu bukan tukang jaga kira-kira agama. Hafiet itu ibadat, bukan hafiet itu tukang peulara agama. Tukang peulara agama muphom makna Quran. Lôn tuan tes siuroe, Teungku. Hana lôn peugah pat, habéh jih pat, Teungku. Lôn tuan na keuluwarga sidroe, Teungku. Ureueng inong keuluwarga, Teungku. Karena ka saleh jih, jih hafiet, suami jih hafiet. Lheueh uroe mantong rumoh lôn tuan dikheun. Lôn tuan abi kheun aku, kon yah kandong. Lôn jak seumayang abi dah jih, jih jak seumayang jih. Jih meucadar, Teungku. Watée seumayang jiikat cadar-cadar jih noe, seumayang tu leumah teumata sagai. Teungoh meucadar troh noe jiikat seumayang, Teungku. Hafiet, jih noe, Teungku. Pane jih nyoe meulepek dawa, Teungku, tapi hafiet jih, Teungku. Lôn kheun hai nyak ka buka cadar, teuma meunyoe tabuka ka deuh, meunyoe ngon Tuhan beuleumah dawa keu bèk atô. Oh meunan Nabi, nyan meunan bèk kata-kata ngon hafiet Quran ka meusigak dak, Teungku. Inilah persoalan, Teungku. Nyoe bèk meunan bèk tapahai Quran bak aneuk miet, nyan pih bèk, Teungku. Watée ka habéh hafiet, habéh ureueng teungoh hana soe tukang peugah seleksi Quran peue beutôi hana beutôi, Teungku. Nyan pih bèk. Tetapi adalah bèk bangga sehingga lemah. Ulama Aceh meusidroe hana malém, hana jihafai Quran. Nyoe kamoe 15 uroe baru lam sikula nyoe ka jihafai Quran nyoe malém. Nyan kamoe tuka cam, Teungku. Naudzubillah, Teungku, nyoe bak sagoe nyang ka Teungku kalon gambar nyan, Teungku. Nyoe tatanyong jeuet na hafai tu, han jeuet, Teungku. Aneuk miet tamat SMA ka jeuet jihafai, malém jih nyoe, Teungku, si yong, Teungku. Inilah persoalan, Teungku. Maka karenanya, tempat didik nyang na di sinoe bukan untuk mengajari hafiz, tetapi boleh. Peucit apa yang dia hafal itu bisa mengeluarkan kiban makna. Meunyoe nan bahasa Nabi, "Taraktu fikum amrain," syurga aneuk dua pue, Quran, hadis. Apabila tamumat dengan dua pue, gata han meusyirik, peugah Nabi. Ci keubah, Teungku. Ci keubah dua pue, Teungku. Kalau demikian, Quran dan hadis itu adalah dia itu rekaman nyang na lam kaset. Kalau lôn tuan peugah Quran, Teungku, naudzubillah. Lagèe ya, lagèe rekaman, uroe nyoe nyoe ka pakai. Nyoe bak dada lôn tuan ka pakai rekaman tu. Nyoe meunyoe tanyoe mantong, nyoe tacok tapeuduek dikeue tanyoe, Teungku. Dah ka tapeuduek, tapeuduek dikeue tanyoe. Na meusu hana. Na meuulang tanyoe hana, Teungku. Tetapi teupeue rumoh pasoe, pasoe, pasoe. Tapasoe umpama jih lam teumpat di kuta, teukaset, lahé lazu, Teungku. Meunyoe meunan Teungku wala pat ka Teungku mandum nyoe, droeneuh nyoe kon kaset. Tetapi Teungku wala ka Teungku nyoe adalah meusén tukang peujalan kaset. Ban tapasoe lam Teungku, "Ata'murunan nasa" kiban, meunoe makna jih. "Aqimus shalah" kiban, lagèe nyoe makna jih. "Lahé Allah bak alam" kiban, lagèe nyoe makna jih. Ka deuh bak kaset. Meunyoe meunan ban dua pue beuna, Teungku. Tapasang mantong meusén kosong bèk na kaset, hana meusu, Teungku. Takeubah su mantong bèk na meusén, juga hana hi, Teungku. Berhubung karenanya, maka dua-dua harus ada. Inilah nyang meunokon untuk memberi pengertian secara nyak jeuet, nyak rampak lam kawan, ka na sikula bacut, Teungku. Supaya nyak bèk salah makna lagèe kiban tulisan Allah Taala, ka na teungku bacut, Teungku. Maka dengan kerjasama inilah, kalau demikian, ilmu yang diajari bak teumpat nyoe bukan ilmu untuk nyang peulaén, nyak tatu'oh peuluwah makna asoe agama. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila nyoe jasa, maka dianggap inilah nikmat yang paling real. Nikmat itu bukan barang yang abadi. Nikmat itu adalah barang yang bisa jadi datang, bisa jadi gadôh. Untuk menyelamatkan nikmat yang sudah ada dan untuk mencari nambah nikmat yang sudah ada supaya ada penambahan, dua boh rumus geupeugah nyoe. Abi sebagai pimpinan, dan geutanyoe sebagai pendukung masyarakat, dua boh syarat nikmat nyang kana barô tinggai, Teungku. Beurangkapeue nikmat, Teungku? Nikmat bagi dua. Nikmat hisi, nikmat maknawi, Teungku. Nikmat hisi tidong banja bilék, ubena lampôh ka peunoh. Nyoe nikmat hisi. Deuh taeu ka peunoh nikmat hisi, meunyoe keubeutulan geutanyoe nyang jak ureuëng na alat ngieng hisi. Meunyoe tapeutamong bilék, barata sagoe ban peuet panca indra ka peunoh bilék, Teungku. Tacok sidroe ureuëng buta tamé keunoe, Teungku. Meureuek ngieng Teungku, na pat peudong lom bilék, hom hana deuh saboh, Teungku. Bilék ka peunoh, hana deuh, Teungku. Karena nyang tapeutamong ureuëng buta, Teungku. Nyan bék tatanyong, meunyoe nan bak ureuëng buta, bék tatanyong nyang bahwa kana rumoh, kana bilék, kana jalan, hana deuh, Teungku. Adapun nikmat iman ini nikmat maknawi, Teungku. Iman na deuh han, Teungku. Muphom mi na barang hana deuh, seulama umu mi magun padum goe na deuh keu mak japli ni? Hana deuh. Meunyoe hana deuh, peue tanggap hana keu mak japli, ente keunan bak ibit, lampu meuhit-meuhit, meuti dia na, Teungku. Meunyoe meunan adalah untuk tamanfaatkan keueung capli, kon ngon taungkat capli, Teungku. Ngon tapajoh capli nyang kana, Teungku. Óh tapajoh han meuri keueung kon capli ka mamèh, teutapi rukung sakét, Teungku. Inilah persoalan. Apabila agama nyang neupeutreun lé Allah Taala nyang peutreun jih Allah Po, hana cocok ngon tameun maju agama. Nyoe bahasa nyoe takak lôn tuan. Adak kon siubut-ubut desya tatakot cit jeuet keu gadôh iman, Teungku. Pakon? Karena ilmu agama itu ilmu Allah, Teungku. Ilmu Allah itu kadim. Ka neuteupeue lé Tuhan, nyoe berlaku sepanjang zaman. Kenapa ilmu Allah kadim? Karena ilmu itu sifat. Kenapa sifat Allah kadim? Karena zat Allah itu kadim. Apabila zat Allah hana berakhir, ilmu Allah juga tidak akan berakhir. Apa yang dia maklum juga tidak akan berakhir. Manusia itu makhluk yang terbatas. Udép ka meujan, lahé ka meujan, habéh umu ka meujan. Lalu ileumèe nyang dimiliki lé manusia juga itu ileumèe terbatas. Apabila ileumèe nyang dimiliki lé manusia terbatas, hasil nyang dimiliki ngon ileumèe manusia juga terbatas. Maka karenanya, ileumèe dalam sikula nyang dipike lé ureuëng nyang menyimpang agama tinggai lé saboh-saboh. Karena han cocok ngon teumeuan saboh saat itu. Tahu contoh nako. Ipike meunyoe bak teumeuan nyoe hana cocok lé kira-kira ureuëng inong geumeuidah 3 buleuen 10 uroe, atau kira-kira jih 3 goe suci, han cocok lé nako. Trép that beurtahan teuh lé pisah keu nako. Pakon jih geupeugah jameun nako? Karena geutuléh lam kitab, "Li bara'atir rahmi," taneu'eu keukosongan na aneuk ureuëng awai hana, hana alat laén jameun nako. Maka geupeugah teuk 3 buleuen ataupun kira-kira 3 goe suci ka meuri nako. Man meunyoe na alat laén keupeue, keupeue jak theun 24 buleuen nako. Tajak keudè tabloe alat saboh tapasang lam keutiek positif negatif, teubiet aju nako. Nyan bak jameun bakri, hana payah idah lé nako, nyang cocok ngon ulèe ureuëng nako. Adak han cocok ngon ulèe ureuëng, nyoe ukoe geuh nyan cit. Karena neuteupeue lé Tuhan, bak akhé zaman na alat pareksa. Neuteupeue nako. Bak akhé zaman na alat pareksa, adak na alat pareksa, 3 buleuen ka meuidah nako. Maka keuh hana cocok lé nako. Meunyoe hana cocok lé, bèk huköm taubah. Bèk huköm taubah nako. Dalam kata-kata syair, meutuléh kon hadih nako. Urang jih, "La taqta'anna qadamaika." Lôn peugah bak droeneuh ngon lôn, Teungku peugah kata-kata mutiara, apabila droeneuh neubloe sipatu ubit leumoi rayeuk aki, bèk neukoh keunoe kheun. Muphom nako? Tapak 42. Leumoi sipatu roh ijok 41, lom. Han lôt, bèk ôk rayeuk gaki. Takreh keunoe nyan lôt sipatu, nyoe meunan nako. Bèk kheun, pakri cit jak tuka leumoi laén Teungku. Salah leumoi, neutamah leumoi 42. Sipatu jeuet tasok, keunoe hana luka. Jinoe ka meu-eu Teungku, watèe han lôt takoh keunoe Teungku. Watèe han cocok ngon huköm, tapeugah han jeuet ngon huköm Teungku. Nyoe biet na ngeut, nyang keuduek ngeut ureuëng koh keunoe watèe han lôt sipatu. Ureuëng nyoe nyang inong-inong nyan mandum na pinangan yoh putéh-putéh deh. Ubit bacut Teungku, ubit bacut incin tunangan geumè karena hana geuukoe that lé ayah di barô Teungku. Eukheun bèk jak pulang lé malèe ya tabi teupeu tu. Ka kruet bacut lé jaroe droe keulot laju Teungku. Hana lam puléh lé jaroe ka tapeugah keu dara barô, pajai puléh jaroe, pajai dara barô Teungku. Nyoe salah droe. Pakri cit bèk malèe jak bak tukang méuh laén karena na ijok surat Teungku. Ngon pakri? Oh, buet tapeurayeuk, ipasoe lam adat peurayeuk, meutrok tu ipèh, iboh keu kalot Teungku. Rugao hana tujuan terus. Beginilah persoalan agama. Maka karena nyan agama nyang beutôi lé Allah Subhanahu wa Taala kepada geutanyoe berlaku sepanjang abad. Neuteupeue lé Allah Taala bak ujong zaman nyang le taloe jalan ureueng inong. Pakon le ureueng inong? Karena memang le ureueng inong ngon ureueng agam nyan pasti Teungku. Bèk tapeugah that jai ureueng inong taloe jalan Teungku. Kon le that teubiet Teungku, ureueng le Teungku. Meunyoe na ureueng agam 1000, na ureueng inong 3000 Teungku. Jadi kon le teubiet, kebetulan karena di gobnyan bak cit ramé ureueng Teungku. Man takheun teuk, iblang pih gobnyan, di rumoh pih gobnyan, raja namiet pih gobnyan, teupeu-teupeu pih gobnyan. Pakon jeuet tabi keu ureueng inong kira-kira tih tapeusakan niet. Iyok bila laju Teungku. Hana lé lidzakari mislu hadzil unsayyain. Bagaimana Teungku? Neuteupeue lé Tuhan bak ujong zaman ureueng inong nyang le keureuja. Karena memang inilah persoalan. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, yang ingin tapeugah pakri, Islam itu merupakan satu nikmat yang geukirém Islam nyoe keu contoh. Kon Islam buah contoh. Bèk teugambar Islam buet model. Tetapi Islam model Teungku. Neupeugèt model di Tuhan, nyan ban. Neupeugèt model di Tuhan. Adak bak Nabi di meunan. Ayat nyang baca bunoe, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun," kon Nabi Muhammad geupeugèt model Teungku. Nabi Muhammad jeuet keu model Teungku. Hana geupeugèt model Nabi. Droe Nabi jeuet keu model Teungku. Apabila droe Nabi jeuet keu model, kiban nyang lakukan lé Nabi, kita demikian. Meunyoe meunan, geutanyoe tapeugèt pakri, bèk sampai salah model. Bèk sampai salah model Teungku. Tetapi talakukan teknik peujak supaya nyak kira-kira troh tujuan. Itu boleh-boleh Teungku. Wajéb haji jameun apabila mendapat rahilah, geutuléh lam kitab Teungku. Ureueng Aceh kheun na sigeudôh Teungku, na unta ngon jak. Meunyoe tapreh jinoe unta ngon jak, ureueng Aceh pajan teuma jak haji. Lhèe goe meuninggai geutanyoe cucoe teuh, gohlom teuma jak haji, gohlom na unta nyang ék jak keudéh Teungku. Bit teusekek unta, abéh umu unta barô han troh Teungku. Inilah taikuti, meunyoe nan makna unta itu kon unta, pakri cit alat transportasi. Iék bacut teuk kana geutangen, pakèk geutangen. Iék bacut teuk kana moto, pakèk moto. Iék bacut teuk kana kapai laôt, pakèk kapai laôt. Iék bacut teuk kamék kapai teubang, hana jeuet pakèk kapai teubang, ipeugah kaphé Teungku. Na wajéb haji, hana wajéb jak haji Teungku. Pakon? Kana kapai ipeugah kaphé, bèk teuma tingkat nyan saleh Teungku. Inilah persoalan nyang kheun bunoe harus takeda kombinasi antara pendidikan agama dengan pendidikan umum Teungku. Hana mita ureueng Islam peugah pesawat gohlom na Teungku. Tingkah tajeuet duek teukong meunajih ya rawa jih mat-mat ka sunyan himat asai Teungku. Han troh keunan geupeubrat lé agama Islam Teungku. Meunyoe troh keunan, pakon hinan troh keunan, lam buleuen puasa meuseunoh-seunoh, bak Kuman Tanjong bloe-bloe ruti lé sawai Teungku. Asai ka puasa, ai poh 2 han lôt teulee Teungku. Sawa Kuman Tanjong Cina, pakon bak jih ya beulawan Teungku. Haleue, haleue Teungku hana peue-peue Teungku. Ilôn boh pakèk kaphé peugah Teungku. Nyoe meunoe-meunoe keuh nyang kira-kira. Nyan bahasa ureueng sikula ilôn boh. Bèk boh Teungku, asai bèk mupok ngon agama. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kembali, ini nikmat. Nikmat nyoe kon troh keudroe Teungku, tetapi teuka nikmat karena na geutanyoe ilèe ngon Tuhan. Bahasa kitab geutuléh kon hadih Teungku, wurudul imdad ala hasabil isti'dad. Nyan bahasa kitab Teungku. Wurudul imdadi ala hasabil isti'dadi. Troh peue atra nyang troh meunurot peue atra takirém. Bacut lôn alih Teungku. Bacut lôn alih Teungku. Nyoe tamong peugöt nyoe, peugöt nyoe, peugöt nyoe, peugöt nyoe Teungku. Meunyoe barang leubeh troh bak geutanyoe Teungku. Meunyoe barang nyang hana leubeh, han troh bak geutanyoe, soe jipuwoe bak geutanyoe, soe ureueng nanggroe nyan nyang na Teungku. Ha, na Teungku. Ureueng nanggroe nyoe soe nyang na, nyan keuh barang nyan troh keunoe ilèe, mak pakon keunoe ilèe, hareuta saboh daun Teungku. Beuet peue nyang meuteumé bantuan saboh kabupaten, pane jeuet tajok sedangkan teumpat 24, na tajok 24, ka rumoh droe telepon Teungku dah barangkasoe duek meunan Teungku. Meunyoe meunan adalah na peureulèe beugöt, beuna ureueng nyang hinoe takirém jak göt Teungku. Itu persoalan Teungku. Geutanyoe hana meuta ureueng nyan Teungku. Teungku umpama, Teungku na moto meu-ueh Teungku. Teungku na moto keumeukoh Teungku. Bèk kayue moto Teungku hana göt lut, hana göt ikoh Teungku. Moto laén dum na cincong koh, geuh nyan cilut Teungku. Nyoe sifeuet ureueng Aceh Teungku. Dak meudeh ka hana tabi padé meukleh ka keucok koh lé nyan, geulantoe tabantu ka lheueh nyan Teungku. Han pakat Teungku. Pakai cit tamong moto Sumatera Timu, nyan nyang göt that jok, jok di pesawat padé, jauh rot ini tu. Ini persoalan harus maklum, Teungku. Tuan-tuan, hana dua peugah pemilu, Teungku. Tetapi inilah cuma kali-kali, Teungku. Mudah-mudahan sistem nyang lagèe nyoe adalah itulah manusia sudah normal dalam berpikir. Sehingga agama nikmat nyang ka troh keunoe, seukira kon na ureueng pike phon, pakon pakai tamong. Seukira kon na ureueng uroh, pakon bagaih trok. Seukira kon, pakon, pakon, pakon. Seukira kon na putra daerah nyang ka malém, pakon dang laju, Teungku. Ini nikmat. Nikmat itu ada dua sistem penggunaan. Penggunaan nikmat bisyukri, mangat that peugah, Teungku. Asai troh nikmat tasyukur. Peue tasyukur, hana muphom, Teungku. Peugah mangat, peubuet nyang puih, Teungku. Geupeugah labet, neupeugah labet lé ureueng nyang jroh-jroh, Teungku. Asyukru, Teungku-teungku nyang teungoh beuet, nyang teungku tuléh lam ateueh jeuet, Teungku. Asyukru qaidun lil maujudi, wa syukru saidun lil mafqudi, Teungku. Itu tulisan. Asyukru qaidun lil maujudi, wa syukru saidun lil mafqudi. Syukur itu terima kasih peue atra nyang ka troh. Terima kasih peue atra nyang ka neubi. Keu soe terima kasih, soe bi, Teungku. Meunyoe nyang bri nyan adalah nyang droe buet Allah Taala, maka alhamdulillah, serta ikut dengan taat. Nyang jimé lé ureueng laén di rumoh Bakri, terima kasih, Bapak. Dua pun teumpat dalam ganggap syukur kepada Allah selama dalam syukur ke manusia. Semua nyang troh ini sudah neuteuntèe lé Tuhan dalam ileumèe azali. Nyoe hinoe grong-grong bak thôn 2022 singoh na dayah, nyoe tukang peuudép phon. Tan teupeu Tuhan, jameun kan ka geuteupeue, Teungku. Lalu kemudian jinoe barô lahé, mat pakon hana awai, karena nyang neuteupeue lé Tuhan 2022, hana lahé 21, rot keu Tuhan, Teungku. Dan hana keu 2025 pih, musti bak tangkai ka teuseupeu. Óh ka troh nikmat Bakri, syukru. Apa itu syukru? Nyang kana itu alhamdulillah, tajaga nikmat Allah nyang ka neubi, keupeue tajaga, qaidun lil maujudi. Nyang mana nikmat nyang kana keunoe syukur, qaidun lil maujudi. Leumo jamé tabloe ka taikat ngon taloe. Kemudian ticén di keudè ka tabloe ka tapasoe lé jintra. Ka akhé. Meunyoe nan syukur itu lagèe barang tuyek ka taikat. Han gadôh lé, Teungku. Meunyoe na Bakri, Teungku, meunyoe hana taikat barang keuliek siat sagai dam, tu jak u laén. Minimal jak u laén, Teungku, koi saja, Teungku. Koi saja. Artinya, Teungku hinoe ka hinoe gampông, han taikat lé geutanyoe, cuma kiban taikat. Bak teuntông kiban taikat, bèk taikat ngon peue taikat, tapi keu sikeuti kuota teuikat, Teungku. Nyoe putôh keunan lé sikeuti, Teungku. Meunyoe nyang tadrop leumo ngon peue taikat, bèk nyang beuneueng, Teungku. Iji putôh. Meunyoe nyang tabloe leuek, bèk nyang taloe rayeuk taikat, maté leuek, Teungku. Jadi meunyoe na ngon peue taikat, tapeuriksa peue teuma nyang barang. Teungku ka troh keunoe taikat, ngon peue taikat. Nyang peurtama, beuruméh-ruméh bacut, enteuk troh ureueng beuet keunoe, Teungku. Sama kan hana peue, meunyo tu that nyang ureueng gampông. Nyan kan, Teungku. Bèk na istilah lagèe neukheun lé Abu. Abu Haji di barat ilèe ngon Tuhan. Rab, pada rab Kuman Tayong keudeh, Teungku. Neupeugah lé Abu bak dayah saboh watèe mantong lôn tuan deungoe beuet-beuet, lôn tuan deungoe pada Tuan Abu. Binéh dayah neupeugah lé Abu, seunang geutanyoe bèk lagèe seunang antai tamong Beulanda, Beulanda éh kheun Abu. Makna Beulanda éh, jameun antai tamong Beulanda u Aceh, tanyoe dia peubloe boh peuneunang, hana jiteupeue, Teungku. Ibloe aju, padahai pajoh masa diboh, nyang penting lagot galak mata hai. Asai ka na ureueng dagang keunoe, alhamdulillah. Barakah na lagot teumeukat ngon saja ureueng dagang ka göt lagot. Yum jeuet tapeumahai bacut, u keudè pih jeuet ijak, Teungku. Bèk meunan seulikée, Teungku. Pakri cit, beulagèe yue keudè beubloe mangaté, beuruméh-ruméh, kureueng-kureueng péng bacut ureueng dagang na putang lé saat. Nyoe sama dengan adalah syukrun, Teungku. Geutanyoe nyang na pih beuna hubungan keunoe, Teungku. Lôn tuan kalon peungalaman, Teungku. Peungalaman lôn tuan kalon, Teungku. Almarhum peungalaman lingkungan lôn tuan kalon, Teungku. Kiban lingkungan? Geutanyoe beuet, tatreun poh 12 uroe tatreun deungon beuet. Ban tadeungoe buka pintoe deungoe éh, kai éh na miet peuti lam kama. Ka trép troh, ka trép troh, Teungku, lé éh sigoe lôn teungoh inan di blang, Teungku. Imè bawang, imè capli, jimè u, lagèe nyan dianggap inan bilék nyan teungoh, Teungku. Inilah meunyoe tu, nyoe aneuk putik nyan, Teungku. Mai tanyoe ngon teuh ureueng dagang pakri, tabli ada aneuk putik, Teungku. Iya, orang ureueng dua hai nama. Ini salah satu daripada alat dukung, Teungku. Yang kedua, sesudah lagèe nyan qaidun lil maujudi, Dang-dang troh hana miet laén jak beuet keunoe pakri. Aku geuduek di ku keurawa model nyan. Mati jak beuet nyoe sigoe jeumaat sigoe, nyoe teuma beuet nako. Ka tajak u laén nako. Nyoe meunyoe istilah ureueng Aceh ka teumasok ikat leumo bak tanoh masak nako. Han jijak, han apui. Pario, oh jak mikat, mikat idong nako. Keuneuk beuet gampông laén teungku, sepat ka mikat, hai geubeuet hana namiet droe beuet meusidroe teungku. Nyoe hana syukur nako. Karena nyan umi dang-dang ramé ureueng jak peuramé tanyoe, sigoe jeumaat sigoe. Sigoe jeumaat sigoe, geutanyoe agam pih meunan. Aneuk muda juga demikian. Anggaplah ini yang bahwa tempat kita bersama. Sudah, qaidun lil maujudin. Akibat lagèe nyoe ka taikat, ka taikat, taikat, maka lanjut akan kedua, saidun lil mafqudi. Syukur itu saidun. Apa itu saidu? Saidu itu alat pemburu, Teungku. Alat memburu, Teungku. Meunyoe ureueng jak seutôt barang ngon alat seutôt, artinya barang nyang ka na han lé jak lé, ngon syukur nyan jak seutôt laén nyang kalon troh, troh turun laén, keudeh kajak grong-grong. Mangat sadang dia. Keudeh kajak, göt that lingkungan. Keudeh kajak, hana peue-peue nan Teungku. Jadi Allah Subhanahu wa Taala saidun lil mafqud, iseutôt, ijak keunoe, ijak keunoe, ijak keunoe. Ini dua, Teungku. Meunyoe meunan khusus bak dayah, kon. Khusus bak ureueng sikula, kon. Khusus bak ureueng kaya, kon. Khusus bak peureté, kon. Beurangkapat kon. Meunyoe na yum sama dengan atra nyang ka na hai trok, nyang laén troh lom. Tapi meunyoe hana yum, nyang ka na ijak horot, nyang laén sagai han troh keunan. Ka lheueh keu rasa, bèk kajak dikeunan. Inilah persoalan. Kalau demikian, asyukru itu qaidun lil maujudi dan wasyukru saidun lil mafqudi. Peue nyang penting ni, karena geutanyoe ka na pendidikan hinoe. Na pendidikan ni. Pendidikan nyang na bak dayah adalah pendidikan pertama, peue tapeurunoe, peue tapeurunoe. Kalon Rasulullah dan begitu Rasulullah diangkat menjadi rasul, nyang neupeurunoe Makkah padit thon, peue neupeurunoe, neupeurunoe akidah lé phon lagèe neupeugah lé Pak Pakan Meunak nyoe. Peurunoe akidah lé phon, phon peurunoe, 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 peurunoe nyoe. Ka jidong iman nyang kokoh, baru wajéb zakeuet, baru wajéb puasa, baru wajéb seumayang ka trép Rasulullah inan keu kana. Meunyoe nan bèk phon kon troh laju meurunoe laén. Dengan kata lain, ilmu nyang geuajari di sinoe adalah ilmu untuk menghilangkan kuta. Ileumèe phon tapeurunoe, ileumèe untuk peugleh peugadôh bangai nyang turi Tuhan, peugadôh bangai ngon ibadat Tuhan, nyan phon peurunoe. Oh, ka lheueh gadôh atra nyan, baru tapeurunoe ileumèe nyang keu peuna keutari. Meunyoe lam basa Beungui, baru tapakai alat, alat nangko, alat peutari. Lam bahasa kitab geukheun nangko. Nyang peurtama geutanyoe meurunoe adalah ileumèe lit takhalli. Ahli ileumèe lit takhalli ka jeuet, baru tameurunoe ileumèe lit tahalli. Dua phon nangko, saboh takhalli meutitik kha, saboh tahalli hana titik kha. Saboh kha, saboh ha. Peue makna takhalli? Makna takhalli peugleh kuta. Peue makna tahalli? Makna tahalli peurapi barang nyang ka gleh. Meunyoe basa lôn kheun nyang mangat, peue makna takhalli? Seumeusah. Peue makna tahalli? Geumeusok. Kawan, eh? Keunoe nyang ureueng seumurah, kawan, eh? Awai seumeusok, awai seumeusah. Awai seumeusah beureukat nangko. Kon awai geumeusok nangko. Meunyoe nan bèk pakat peugah awai geumeusok nangko, tiep-tiep malam wirid, wirid, wirid. Meurunoe seumayang lam jeuet batin nangko. Nyan awai geumeusok hana lom meurah nangko. Asai wirid, keudeh lôn nibong lam moto meudiku-diku dijik-jik. Meunyoe beuet pakri, hek, meunyoe iya. Keupeue tageusok ija kuta nangko mubaya nyang meulikot dai soi gob nangko. Dan bèk hana geusok, pih meunyoe ija lam kawan nyan pih malèe ata nangko. Jadi meunyoe meunan imbanglah antara dua, lagèe ileumèe agama ngon ileumèe nyoe beujeuet meunoe, meunan masalah tameurunoe nyoe, takhalli ngon tahalli harôh dua. Mudah-mudahan dengan jalan demikian Rasulullah neupeugöt takhalli pertama, sesudah itu baru tahalli. Cuman ban troh ureueng hana tapuna wai blang tapeusok jakot aju nangko. Parakon cit tukang-tukang sipak-sipak ôn pulot sapu, ban troh tapeujong laju, nyoe droe neusok, nyoe neusok, ya nyoe keuring jidroe ureueng tari nyoe. Tapeurunoe laju, nyoe na neusok bajèe nyoe, nyang penting ka neusok bajèe lam göt that nyoe, nyoe droe tamong syeuruga laju. Kiban yue tamong syeuruga troh keu camat jeusen, ku silop meudapak hana nangko. Bajèe mantong kuto nangko teungku, geuhoreumat bapak jah raki lé bèk tamong keuntô lé, geuduek bak jamat nangko. Nyang salah kon salah jak keunan, salah pakèk nangko. Sehingga ureueng Aceh geukheun, awai saleh dudoe malém. Hana mungken awai saleh dudoe malém, Teungku. Meunyoe istilah almarhum Abu Ida Teungku dilée, mungken sampai keunoe mantong beukah Abu, Teungku. Bék tariong u hana boh. Boh ban peulaén meumanyam itan, bak-bak peunoh keunarieng keupeue neupeulah laôn. Maka geutanyoe nyang aneuk-aneuk empat, geutanyoe nyang bak Abu, bantang sagai-sagai tuha lôn nyang keumansur empat. Sama-sama Ida Teungku ilée, Teungku. Kayém dot-dot labu, lôn peugah bak droe nyoe bék tariong u hana boh. Pakri cit meunyoe na boh adak hana takareueng jeuet, meunyoe takareueng kamoe boh memang pantah, Teungku. Teutapi hana boh keupeue jak kareueng, Teungku. Artinya, hana mungken saleh ilée meunyoe gohlom na iéleumé. Hana mungken iéleumé ilée meunyoe gohlom na amalan, karena saleh itu hasil amalan, amalan itu hasil ilmu. Nyang nan teuma mita pajan saleh, lheueh na iéleumé. Maka karena nyan datang dayah sama dengan untuk mencari jalan peugét nyak saleh ureuëng droe-droe. Apabila tem meurunoe, apabila ka tatem meurunoe akan na iéleumé, tamé dalam amalan, mudah-mudahan perubahan geutanyoe akan terjadi. Uman kat-kat kamoe riah na peue-peue, ban peurunoe Teungku, salah lagée. Ban peurunoe Teungku, beutôi lagée. Awai ka lheueh peurunoe Teungku lé Teungku keu geutanyoe, tapi sekarang teulong tingkat. Kiban meurunoe akhé zaman. Lagée neupeugah di Pak Kemenag, beusesuai dengan alam, kiban meurunoe Teungku. Jameun meurunoe nyak jih huköm. Jinoe tuan-tuan takheun kon meurunoe nyak jih huköm, meurunoe bék ragu huköm nyang ka jeuet. Nyoe beda Teungku. Beurajeh tameurunoe nyak taturi Tuhan. Jinoe tameurunoe bék ragu ateueh Tuhan nyang ka taturi Teungku. Na Tuhan na, geupeugah nyoe, nyoe, nyoe. Yakin kitabnya Allah, Allah punya, Allah, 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 Allah ada Teungku. Inoe peukaru lé alam Teungku. Bapak, orang beriman, beriman saya. Ada Tuhan, ada. Di mana? Tuhan kami enggak punya tempat. Heh, kheun Teungku. Mungkinkah sesuatu yang ada enggak punya tempat? Barang na hana tempat, cuba tatunyok saboh pit mantong nyang beuna bék na tempat, jitunyok. Tidak ada kalau tidak. Tapi kenapa juga Tuhan Bapak enggak punya tempat? Pasti dia punya tempat. Minimal singoh pih Tuhan meutempat. Atau memang Tuhan tempat, cuma hana teutempat. Ban dua boh salah. Taakui Tuhan meutempat hinoe geuduek salah. Taakui Tuhan na tempat, cuma hana teutempat tanyoe, badua salah. Jinoe ka troh zaman Teungku, meunyoe na tapeubuet jinoe kon tapeugah na Tuhan. Tapeugah Tuhan nyang ka na pakri, bék ragu nyang ka jiakui lé ureuëng na Tuhan. Coba itu satu contoh tapeugah. Allah na, pat? Hana tempat. Allah na, kiban? Hana model. Aneh Teungku. Barang na potongan tan, barang na tempat tan, sipa ulée ék pajoh Teungku. Mata wéh bék ada meunan teuh patéh lé. Ka ragu Teungku, oban ka ragu teuh ujong bakri. Sudah tidak tepat dengan tauhid. Datang dayah peurunoe Teungku. Bagaimana untuk menghilangkan keraguan nyoe? Dibendung dengan ilmu akli Teungku. Adapun ilmu syar'i ada hana that tapeurunoe keu ureuëng nyoe ka jeuet Teungku. Tapi tapeurunoe ilmu akli Teungku untuk bisa diterima oleh akal. Barang nyan na, biteumé lé akai na. Adak balang kitab that di meunan geutuléh Teungku. Makrifah i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi. Kan yakin ada, barang nyang ada nyan diteumé lé ada. Coba takali, sesuatu yang ada tidak punya tempat, tidak boleh. Asai na mesti na tempat. Asai na mesti na potongan. Kita jauh pikiran, Tuhan? Ya, baru kita pikir, Allah ada, kita ada. Tetapi pakon ureuëng na? Karena bak ureuëng ka gadôh hana. Barô hana lahé, uroe nyoe lahé. Meunyoe nan na nyang na bak ureuëng, carông nyang na bak ureuëng, lheueh gadôh hana, lheueh minah bodoh. Rayeuk nyang na bak ureuëng, lheueh minah ubeut. Meunyoe nan ka rayeuk karena hana lé ubeut, ka carông karena hana lé bodoh, ka na karena hana lé hana. Sedangkan bak Allah Taala na Tuhan, rayeuk Tuhan, carông Tuhan, na jeuet rumoh nyoe tu. Kenapa Allah ada? Bukan sudah hilang tidak ada. Kenapa Allah carông? Karena sudah hilang bodoh. Kenapa Allah kuat? Karena sudah hilang lemah. Kan begitu. Kenapa juga pakon Allah carông? Karena pada Allah tidak ada bodoh. Bukan sudah hilang. Kenapa Allah teuga? Karena pada Allah tidak ada lapée. Kenapa Allah na? Karena bak Allah hana sifeuet hana. Muphom hana sifeuet hana kan? Geupeunoi teungku jameun, Tuhan adalah wajib na Tuhan. Mustahil. Itulah mustahil hana teungku. Bak Tuhan nyang na sapeue sagai, peue nyang na, na. Hana? Hana, hana, keupeue padah gadôh hana teungku. Mata bagat pakon teumamang. Bak Tuhan wajéb na, mustahil hana. Peue na, han jeuet troh hana. Nyan ka peuneureuet bak peugah. Kon ka mina hana, hana, hana. Sidroe ureueng nyang hana bangai, keupeue payah sikula nako. Nyang payah droe jak sikula, ureueng ka awai bangai. Meunyoe gohlom gadôh bangai, han troh carông nako. Meunyoe gohlom gadôh leupèe, han troh teuga. Di na troh carông. Ha, nyang ka bak ureueng beuet teuma nako. Kamoe beuet meunan. Di na troh carông. Di na gadôh bangai nako. Nyang uroe nyoe ka neupeugah lé Teungku lé panitia seumayang. Peugah dayah nyoe nyak gadôh bangai ureueng gampông lé phon. Di na gadôh bangai. Di na trép carông. Hana ikot maksud uroe. Bak nol mantong lagèe soe, lagèe yue gohlom na dayah bangai, dan uroe nyoe pasal mantong. Jadi oleh karena itu, kalau ingin supaya kebodohan itu hilang, tambah dengan pendidikan. Kelemahan itu akan hilang, yaitu dengan lakukan perubahan-perubahan. Mudah-mudahan inilah rumus nyang neumè lé Rasulullah, dan kemudian teungku nyang na tinggai di sinoe, kon meucéh di gerung-gerung pat-pat laén, nyoe adalah tukang mè sinambong. Rasulullah wafeuet, sahabat tukang sambong. Sahabat wafeuet, tabi'in tukang sambong. Tabi'in wafeuet, ureueng laén tukang sambong. Rasulullah hana lé, ureueng laén sambong. Kemudian Saidina Umar hana lé, ureueng laén sambong. Kon sambong nyan mantong, na Abdurrahman bin Auf tukang sambong. Abdurrahman bin Auf ureueng kaya nako. Perjuangan Nabi, na Sayyidah Khadijah tukang sambong. Rasulullah neujak muprang, Sayyidah Khadijah teubiet péng nako. Walaupun Sayyidah Khadijah hantom tamong lam prang teupeugah, tapi masih wang ya Rasulullah na lé pat ladôm. Kalaulah suatu saat singoh hana rot neujak lé pakri karena ka abéh péng, kheun Khadijah pakri, "Rueng lôn Rasulullah neupeuduek keu tutoe neulingkeue di rueng lôn, droen blah deh payah jak." Inilah perjuangan Rasulullah dengan Khadijah. Nyoe na keu ureueng nyang peutamong bangunan, keu ureueng nyang peugöt dayah pih, inilah lagèe nyang ka kheun lé Khadijah, "Nyoe pat rueng lôn bloh, nyang penting blah deh beuleupah." Maka karenanya para hadirin sidang jamaah yang terhormat, inilah pakon na Tuhan, karena bak Tuhan hana sifeuet hana. Nyoe nan uroe nyoe na baroe. Nah, seurôt likot, ubé taseurôt meurumpok, meurumpok ngon na, meurumpok ngon hana. Han, paji han meurumpok ngon hana, karena hana-hana nako, geukheun kadim nako, nyan keujih nako. Uroe nyoe na, singoh na, singoh na, singoh na, ubé teumaju na sabe. Han meurumpok ngon hana, paji hana meurumpok ngon hana, bak Tuhan hana sifeuet hana. Geukheun baka nako. Nyan keuh nyang sakét peurunoe jinoe. Sidang baka ka jameun ka lheueh geumeurunoe meusén DI ka jeuet nako. Inilah kira-kira perluasan ilmu, sehingga adalah alam yang berakhir dengan penuh dengan macam-macam pencobaan, tidak lagi akan terpengaruh kepada orang Islam, ka dibatasi, ka dibendungi lé akal nyang na bak manusia. Teungku dan jamaah yang terhormat, inilah yang lôn sampaikan. Na watèe jeuem 10 minèt pih ataupun 15 pih watèe jih keu watèe seumayang zuhur, geutanyoe ka jeuet taakhiri inoe, mudah-mudahan dayah nyang ka na nyoe Teungku beu lagèe rumoh sakét nyang ka na iyuek lé peumeurintah. Adak ka kon rumoh sakét rayeuk, pustu dan ka agak mantong. Rumoh sakét pembantu dan troh rumoh sakét rayeuk Teungku. Pakri cit hinoe, keunoe tajak. Meunyoe rumoh sakét ka ijok ureueng jak mubat, jak lôn sukon, hinoe awak buka rumoh sakét iwoe lom basot, singoh ikunci pintoe, ipeugah keudeh bak dinas pendidikan. Payah na neujak, hana ureueng pak. Tatôp di rumoh sakét nyan, pinah u laén keudeh Teungku. Lôn takot Teungku, geucok lé ureueng gampông laén, bèk neuduek lé hinan Teungku, jak keunoe pat nyang na ureueng mubat Teungku. Nyoe teuka minah dokto, umat nyoe ka jiôh teuma. Nyoe mantong dokto na pakat Teungku. Nyoe biasa lagèe nyan, nikmat gohlom na yum, nyoe gohlom gadôh. Yoh mantong igoe, beusoe-beusoe teuka. Antai ka hana lé igoe teuingat, dak mantong igoe mangat tapajoh barang kreueh Teungku. Nyoe biasa ureueng Teungku. Pajan teuingat keu igoe, antai hana lé Teungku. Antai ka hana lé, nyang idong keuneuk peugah, hana hasé lom Teungku. Baru kan pot rabon na, hana pajoh. Jadi meunyoe nan, yoh mantong igoe waktu meukat. Antai hana lé igoe, bèk galak that meukat Teungku. Han teutoh lé, ka ikén gob Teungku. Maka karena nyan, soe nyang ka na igoe, tolong kab, pot rakab, asai nyang bèk duroh igoe kab nyoe Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, beginilah haba lôn tuan. Tentu le hal-hal nyang tentang hana gura, hana cocok, tapi inilah bahasa-bahasa yang bisa jadi ibu dan bapak sendiri memperluas, yang kemudian kita harapkan kepada beliau dengan uroe nyoe dayah droeneuh diresmikan lé yang bersangkutan, yaitu Bapak Kakak Menak, tetapi secara urut turunan droeneuh adalah alumni Blang Dadeh yang seharusnya uroe nyoe neujak tu sebagai geulantoe abu, yaitu aneuk droeneuh nyan Tu Muhammad, droeneuh juga ka halangan, maka salah sidroe daripada jalur yang lôn sampaikan, yang bahwa dayah nyoe, yaitu Al-Madinatud Diniyah sampai nan ujong jih, inilah sudah resmi diresmikan. Namun abu hana lé ka neuwoe bak Allah, dan Teungku Ahmad hana hadir, tapi sebagai mewakili ulôn tuan, lôn nyatakan nyang bahwa Dayah Al-Madinatul dengan resmi sudah mulai adalah berperan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nadhim ahwalana wa hassin af'alana wa khallisna min alamil faqri wa zulli wa a'simna minal bala wal waba wa min syururil a'da'i wasyayatin wan nafsil ammarati bisu'i ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.